Usinene akapheli moya ibonakala yonwabile intombi Bethunani emveni kweskandal sakhe soba ebetyhole umfana esithi ummithisiile kanti wadibana naye sele emithi uSne watrenda molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Kodwa ke shem uSne akafunanga uba aphinda besengxakini ngenxa yoba ethetha izinto zeshow. Iye yaziphumela ke laa nto yoba kanti ebemithi nyhani kudala sisola ubumithi nesisu esikhulu sede wazala ke ingathi uzele last month if not end of August. So ke ngoku uSne Bethunani kuvela enye ngoku phofu ivezwa kwanguye, not ngamazwi amaninzi but ke ndizayidlala ilive nizivele nani. Qha into endiyibonayo mna ngoyoba heyi amantombi akwamseleku anayo intlahla yomtshato. Into eyenzekayo ke bendichazile inoba a few days ago uba udaba okaSne ekuthiwa nguNompumelelo Mseleku, usista katata uMusa Mseleku uyatshata. Sayibona nevidiyo yakhe, siyamazi ke utshata okwesithathu ngoba ubrother wakhe wayevezile uba wamsapota kwimitshato yakhe yomibini engazange ilunge phofu. Ngoku abasavani ngenxa yento yoba esithi ke uyamthakatha okanye uthwele ngaye, whatever loo nto yenzekayo between them. But ke ngoku Bethunani ingathi sizawufumana umtshato okanye into yokucelwa kaSne whatever ezakwenzeka because of le nto ayithethileyo apha kule live niyibonayo. Khanikhe nive ke uSne uba uthini. Okay. Ngizothungisa something la ngikhona. Apha njani angizwa ngcumbena ngila ngithungisa khona. Oh, uzothungisa Sne uyaphi? Angisasimemini. Hayi ngeke sengizokwenza ngomkhonyovu ngizokushaya phansi manje phansi ngoba manje meke ngathi hayi kuyabheda. Angigumbuze. So ngcono ngivele ngithi phansi ngishosho ngibithi phansi ngikusiza. Akuyongisiza manje. Hayi ke nemva Bethunani uSne esitsho uba ngoku into zakhe ngeke azikhwaze, yonke into yakhe uzayenzela phantsi because the last time wenza loo nto leyo kwavakala uba uzawutshata, izinto zakhe zabhatyalaka. Niyazi ke mosi uba I think it was last year uSne kwavakala uba uzawutshata and then ke ngoku yapotyakala into ngoba caba umfana waye wambona ephumile onwabile esela neetshomi zakhe, kukho namadoda caba apho. So kwakho izinto ezingaqondakaliyo ke mfana waqhawula yonke loo nto leyo uba ingathi ebezayocela uSne. So uSne ke ngoku mhlawumbi umfana wakhe ke lo umkhulelisileyo emveni kobevile kuba umntana asingulo walo besimbona ebhizi naye ku-social media, mhlawumbi uthe iza ke Sne masele ndukutshata ke since sinomntana because uSne ebechaza uba yho njengoba sede akhaliswe nguBen 10 nje ebenesidala sakhe ebesimthanda simfuna simbukele senza yonke le nto ebeyenza nalo Ben 10. So noba ke mhlawumbi ke ngutata womntana and then ngoku uzayocelwa asiyazi. Sesawubona ku-season 9 kaThando Nesithembu. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Nanku uSne onwabile excited betana umdlezana vele olanda ilokhwe yakhe. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.